Dobrodošli na gazdinstvo Milašinović. U ovom video snimku ću pokazati kako brzo i jednostavno napraviti boks za držanje drva. Možda više nije tako jeftino kako je željezo poskupilo, ali opet je jeftinije nego praviti neku zgradu ili nastrešće gdje će se drva čuvati. Pa da počnemo. Ovako izgleda taj jedan boks za drva. Koristimo mrežu, građevinsku mrežu. U ovom slučaju smo je prepolovili na dva dijela po dužini kako bi mogli napraviti dva boksa. Ovako izgleda već jedan napravljen boks, a sad ću vam pokazati kako to brzo i lako napravite i čuvate drva u ovakvom boksu. Sve što vam treba jeste žica, bigerska kliješta i mreža koju ćemo koristiti da napravimo ovaj boks. Sve što je potrebno raditi jeste napraviti krug od mreže i zatim svezati krug kako bi ostao čvrst da može držati drva. Ovaj boks možemo okrenuti na dva načina. Jedan jeste s ovim vrhovima okrenuti prema gore. Ovo je opasnije da se neko može povrijediti, ali je kasnije lakše dohvatiti drva sa novog boksa. A u drugom slučaju kad okrenemo je ravni dio okrenut ka gore, tako se niko ne može povrijediti, ali je teže dohvatiti drva sa dna boksa. Ja ću okrenuti ovako da je lakše dohvatiti. Sada kad smo postavili boks, možemo također postaviti jedan sloj nailona u boks kako drva ne bi propadalo u dodiru sa zemljom. Sada sve što je potrebno jeste ovaj boks napuniti drvima. Vjerojatno je potrebno još drva, ali trebamo napraviti malo prostora za nova drva.
To bi bilo to. Ja ću sada da pokrijem najlonom ova drva tako da ne bi propadala preko zime i onda dočistim dvorište, pokupim treske i piljutu tako da bi dvorište dalje bilo čisto. Velika je prednost ovog načina čuvanja drva, pogotovo zato što je vrlo jednostavno za napraviti, jeftino je. Jedna ovakav projekat u ovom slučaju košta nekih 150 maraka zajedno sa i radom kad računamo i željezo i žicu i sve kad računamo je 150 maraka. Nisam tačno računao. A ja što da vam kažem, pratite nas, još ćemo objaviti ovakvih snimaka sa našeg gazdinstva, kako uređujemo, radimo sa mašinama, popravljamo mašine i tako dalje. I još mnogo toga nadam se. Zbogom i vidimo se.